Dzisiaj mam misję. Nie, to jednak jeszcze nie ona. Przed ważną pracą trzeba dobrze zjeść. Nie o to mi chodziło. Tak, właśnie o to mi chodziło. Moje drogie Panie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, który poświęcony jest temu, żeby razem z Wami udekorować choinkę i w ogóle dom. I już zaczęłam troszkę takie, wiecie, dekoracje tutaj układać, już jak widzicie kominek jest sporządkowany mniej więcej, ale najważniejsza część choinka i troszkę jeszcze na zewnątrz zostało mi do udekorowania i chcę to dzisiaj zrobić razem z Wami. Ja się nazywam Violeta Tymul i zapraszam Was do oglądania dzisiejszego vloga poświęconego świątecznym przygotowaniom. Zacznę od tego, że tutaj na choinkę rozłożę już girlandę, później upiększę bombkami, a chcę jeszcze Wam tylko pokazać tutaj kominek, jak wygląda i pokazać Wam bardzo piękne dekoracje, które kupiliśmy w sklepie Flora Point. Powiem Wam, że bardzo mi się one spodobały. Pokażę Wam je tutaj z bliska. Zobaczcie, mam tutaj taką tancerkę i tak jak w bajce Hansa Christiana Andersena kupiliśmy też razem tutaj i żołnierzyka. Naprawdę myślę, że może to być bardzo piękny prezent na Boże Narodzenie. Naprawdę pięknie się sprawdzi, czy to dla dzieci, czy to może nawet i bardziej dla dorosłych. Jak widzicie, ja bardzo zachwycona byłam tym, tyle że powiem, że nie kosztuje to bardzo tanio. 75 zł kosztował taki właśnie żołnierzyk, a ta nasza tancerka 85. No właśnie. Takie coś i jeszcze pokażę, że wybraliśmy sobie też Pinokio takiego. Też właśnie tam sobie kupiliśmy to. Zobaczcie, on tak w takiej pozycji siedzącej jest tutaj na kominku i koszt jego nie wiem jaki, ale też jakiś taki podobny, bo nie mam po prostu tutaj metki. Zobaczcie, tak można mu rękoma się pobawić. No wiecie, takie naprawdę zabawki z klasą, bardzo mi się one spodobały, więc tak tutaj udekorowałam. I jeszcze Wam tylko pokażę, że coś takiego kupiłam w Zara Home w zeszłym roku jeszcze, a może nawet jeszcze wcześniej. Już nawet pajęczyną jakoś się pokrył tutaj. Bardzo mi się podoba właśnie ta dekoracja. Ja ją trzymam nie jako bombkę, a tutaj jako po prostu na kominku postawię. Chociaż myślę, że może w tym roku zawieszę też na choinkę tego pięknego jelenia. I teraz przyszła kolej na bombki. Chcę pokazać Wam i powiedzieć, że ja mam bazowe bombki w dwóch kolorach. To jest czerwony i złoty. I już Wam pokazuję, ja kupiłam w Obi, to jeszcze kilka lat temu, właśnie takie duże bombki, bo zawsze mamy taką większą tą choinkę i zobaczcie, takie czerwone. I one stanowią naszą bazę i zaraz Wam pokażę, że mamy też mniejsze bombki w takich samych kolorach, które takie stanowią lekkie dopełnienie tej bazy, taką może wariację. Zobaczcie, w takich kolorach. A także mam dużo bombek, które są bardziej takie fantazyjne, ciekawe, jakieś postacie z bajek. Też mam bardzo pięknego białego ptaka. To już takie dodatkowe, które będę już na samym końcu nanosiła. A teraz zajmę się za te bazowe bombki. Też bardzo dla Was radzę, aby mieć bombki w dwóch kolorach, takich, bazę taką mieć, tak? Później możemy zawsze dodać czegoś takiego ciekawego na górę, jako dodatkowe, ale baza w dwóch kolorach, jeden kolor, który Wam się podoba najbardziej, czy to czerwony, czy to może zielony, czy to jakiś granatowy, niebieski, a drugi to albo złoty, albo srebrny. I w moim przypadku ja wybrałam złote, ponieważ ja też lubię, gdy światełka na choince są w ciepłym kolorze, jak widzicie same. Tutaj też na kominku mamy, więc myślę, że ze złotym po prostu lepiej to się wszystko łączy.
I dziewczyny, myślę, że jeszcze dodam takich właśnie różowych tutaj dekoracji, które kupiłam też w Flora Point. One kosztują 33 zł. I można je podzielić, tak, na więcej. Jeszcze tutaj chyba dodam je z tej strony i będzie już mniej więcej gotowe. I zobaczcie, to jest już mój efekt końcowy. Jak widzicie, dodałam jeszcze karoliki na końcu i myślę, że wyglądają one teraz już tak bardziej, jak ja to sobie i wyobrażałam. I zobaczcie, tutaj te właśnie poprzypinałam tak. Ups! Chodzi o to, że one naprawdę bardzo delikatnie są zaczepione, bo tak troszkę je skręciłam tutaj, no i mogą spadać. Jeśli się rusza choinkę, no ale ja nie będę przecież jej ruszała, więc jakoś to się wytrzyma. Ciężko to troszkę było tak zaczepiać, więc nie wiem, czy tak naprawdę jest to praktyczna dekoracja na choinkę, ale pięknie wygląda, zobaczcie. Tutaj w różnych miejscach też dodałam. I dziewczyny, ja mam już pięknie tutaj urządzony salon, albo przynajmniej część salonu, bo pięknie udekorowana choinka, codziennie rano wstaję, to ją muszę włączyć i od razu też tutaj te lampki na kominie, no aby po prostu stworzyć taką fajną atmosferę w domu, już świąteczną. Też bardzo fajnie, że za oknem jest dużo śniegu, jest chłodno, to jest naprawdę moja ulubiona pogoda, chociaż po tym, jak udekorowałam choinkę, to poszłam na spacer i spadłam i dotychczas no, boli mi tutaj kość ogonowa, więc troszkę chodzę tak ciągnąc nogę i bolą mi plecy tak naprawdę, ale nie poddaję się właśnie, no dalej próbuję żyć normalnym życiem i pokażę Wam jeszcze, jak wyglądają moje drzwi na zewnątrz, bo też jak przychodzi do domu, to jest wesoło i już jest też świątecznie i także dekorowałam częściowo schody. Już Wam pokazuję, chociaż teraz jest jasno na zewnątrz, więc nie zobaczycie, no bo to są lampki migające wieczorem. Tak wyglądają tutaj drzwi od strony wewnętrznej. Jak ktoś wchodzi, to zawsze jest taki teraz dźwięk przyjemny i już Wam pokażę, jak tutaj jest na zewnątrz. To są te lampki, o których mówiłam. No teraz nie będzie widać, jak one pięknie migają. I jeszcze w zeszłym roku stworzyłam właśnie taki wianek. Sama po prostu kupiłam taką bazę tego wianka w obi, różnych tutaj zabawek i to wszystko tak pięknie przykleiłam, więc już jest uroczyście. Moje drogie Panie, i na zakończenie tego wideo chciałabym Wam pokazać kilka fajnych rzeczy, które pojawiły się w mojej garderobie niedawno. Kupiłam je podczas Czarnego Piątku albo po prostu tak jak o świecie niedawno. I wiecie, może skorzystacie na tym, może coś się Wam też spodoba, albo po prostu przyjrzymy coś ciekawego razem. Pierwszą rzeczą jest właśnie taka piżama od Intimissimi i powiem Wam, że kupiłam ją podczas Black Friday i tych wszystkich fajnych zniżek, ponieważ wtedy, no, opłaca się kupować jedwab. Jest to jedwabna piżama i ja mam takich już kilka w innych kolorach, a teraz sobie kupiłam właśnie w takim kolorze szarym. Jakoś oni tak nazywają ten kolor ciekawie, ale to jest nowy kolor, który myślę, że bardzo będzie dobrze pasował do mego typu urody, ponieważ jest naprawdę bardzo zimny. Taki srebrny, taki ma, wiecie, połysk też, więc pięknie to też będzie wyglądało i zimą, i w ogóle dla mnie w ciągu całego roku, bo ja mam taki właśnie no, chłodny typ urody. I to są długie spodnie. Właśnie w tym kolorze niestety jest tylko bluzka z długim rękawem, spodnie też są długie, nie ma tych takich wersji skróconych, no może się jeszcze pojawią. Ja jednak, wiecie, od razu nie byłam zwolenniczką tych długich spodni piżamowych, myślałam, że to będzie niewygodnie, ale powiem Wam, że gdy jest chłodniej na zewnątrz, to wygodnie jest bardzo, a czasami latem, no tak mi się zdarza, że jak jestem taka leniwa w sobie w domu, to chodzę w tych spodniach też piżamowych i tak po domu. Chociaż zimą też można chodzić sobie tak domowo, wiecie, w tych spodniach od piżamy. Fajnie to wygląda, jest to też bardzo przyjemne w dotyku, dlatego właśnie no, ja stawiam na te takie produkty i na tą taką piżamkę. Powiem Wam, że mi się podoba właśnie ta taka bazowa kolekcja od Intimissimi najbardziej, ponieważ te produkty, no u mnie one są trwałe. Te takie piżamki, które mają koronkę, to jednak ta koronka po jakimś czasie zaczyna się troszkę rozsypywać, jakoś się rozciągnie, gdzieś trochę się porwie i to nie wygląda już dobrze. A te właśnie mi się sprawdzają jak najbardziej, dlatego ja no, kupuję z sezonu w sezon, z roku w rok. No wiecie, tak po prostu sobie odnawiam, żeby zawsze coś było w szafie. Jeśli podoba Ci się taki format wideo, w którym częściowo pokazuję coś ze swego życia, jakieś nieduże zakupy, które zrobiłam, to obowiązkowo napisz mi o tym w komentarzu. Będzie mi bardzo miło i będę wiedziała, że mam robić takich wideo więcej. Dziękuję Ci bardzo. I w takim samym srebrnym kolorze kupiłam też sobie taką właśnie bluzkę. Jest ona tutaj z dekoltem w ludkę i mam już taką podobną. Tak mi się ona tylko rozciągnęła, wierzcie, po jakimś czasie, więc, ale to była M-ka, dlatego teraz kupiłam sobie S-kę, więc wzięłam o rozmiar mniejszą, bo jednak one się, no takie, mają skłonność do rozciągania. Nie pamiętam, co tutaj jest za tkanina, Ultra Light with Cashmere. Mi się wydaje, że to jest mieszanka kaszmiru z modalem. Jest ona też bardzo przyjemna w dotyku, jest też ciepła i
wiecie, kupiłam ją bardziej tak na co dzień w domu, żeby ją założyć, albo na jakieś takie może wyjście bardziej codzienne, na jakieś zakupy, ponieważ tutaj ja nie uważam, że one tak najbardziej pasują na wyjście, takie bardziej, wiecie, piękne do pracy, albo z żakietem, ponieważ jest to takie wykończenie tutaj. Mam nadzieję, że dobrze to widzicie, jakoś nie mogę tego chwycić tak dobrze. No, jest takie wykończenie, które wygląda troszkę tak zwykle, tak jakby to była codzienna jakaś bluzka, więc to mi się nie podoba tutaj w tym dekolcie najbardziej, jak na wyjście, ale na co dzień pasuje ona jak najbardziej, też rękawa są w podobny sposób tutaj wykończone, więc wiecie, no taką bluzkę na jakieś wyjście, nie myślę, że to by wyglądało dobrze, bo będzie wyglądało jakbyście piżamę jakąś założyli, ale wiecie, w domu jak najbardziej będzie to dobrze się sprawdzało i ten kolor też jest bardzo chłodny. No nie wiem, czy mam to założyć, chyba nie będę zakładała, bo się lenię trochę to zakładać, taką bluzkę, ale mi się ona bardzo podoba, tylko miejcie na uwadze to, że ona troszkę prześwituje, tak? O, zobaczcie, jak włożę rękę, to troszkę prześwituje, więc z biustonoszem albo z jakąś taką bluzeczką pod spodem najbardziej by się nadawała. Ja mam dużo takich różnych bluzek z Intimissimi, no sprawdzają mi się one. Czasami jak gdzieś wychodzę, wiecie, nawet czy to do lekarza, czy to ostatni raz założyłam taką podobną, jak szłam na fizjoterapię, no bo nie miałam niczego pod ręką, to wiecie, to schwycę to i już coś mam i jest to zawsze wygodne, tak, ruch nie krępuje, jest to też cieple, cienkie, więc nie zajmuje też dużo miejsca w naszej torebce albo w jakiejś podręcznej torbie. Kolejną rzeczą z Intimissimi, którą jestem bardzo zauroczona, jest te właśnie takie body. Tak naprawdę powiem Wam, że ja mam takie koszulki i bardzo je zawsze lubiłam, takie, wiecie, które zakładam pod spód. Nawet jak teraz filmuję, mam na sobie tą koszulę, to pod spodem mam też coś podobnego, tyle że koszulkę. Ale chodzi o to, że gdy zakładam jakąś sukienkę, albo gdy chcę, żeby naprawdę no, nic mi tam nie odbijało, nie było widoczne, że coś tam, jakieś takie dodatkowe, wiecie, składeczki się pojawiają, dlatego postanowiłam no, zainwestować i kupić takie same body, jak ta koszulka. Wybierałam też, aby dekolt no, był najbardziej szeroki, jak to jest tutaj tylko możliwe, tak, najbardziej głęboki. To jest najbardziej głęboki, jaki ja mogłam znaleźć u nich. I tutaj chyba jest też model, tak? Czy bawełna, już tutaj sprawdzam, co tutaj jest za taka u nas tkanina. 86% bawełna i 14% elastanu. No więc się ciągnie, elastan tutaj jest jak najbardziej potrzebny w takim body. I powiem Wam, że też założyłam M-kę i jakoś mi ona była za duża, więc ja sobie wymieniłam na S-kę i teraz jest lepiej. No właśnie dziewczyny, taka rzecz no, jest potrzebna na zimę teraz, bo zakładamy może jakąś sukienkę na wyjście, ale jednak może nie jest zbyt cieplo, tak, a lubimy, gdy jest nam cieplej, to właśnie ja sobie kupiłam coś takiego, żeby, no wiecie, czuć się też komfortowo. Nie tylko pięknie, ale też komfortowo, bo ja uważam, że to jest bardzo ważne, aby czuć się dobrze, komfortowo, też się ubierać zdrowo dla nas, dla naszego ciała i to jest baza, to jest priorytet, a dopiero później już wybieramy coś pięknego. I kupiłam sobie też takie body na próbę, powiem Wam od razu. Podobne jest to już bardziej tutaj do bielizny i tutaj konkretnie już na jakieś takie wieczorowe wyjście, jakąś sukienkę. Tutaj już się wybiera go według rozmiaru biustonesze, ja mam 75B i zobaczcie, jest to laserowe tutaj cięte, żeby po prostu naprawdę no, nic się tutaj nam nie odbijało, jakichś dodatkowych faldów no, nie powstawało. Nie próbowałam jeszcze tego, nie zakładałam. Myślę, że może założę na jakąś imprezę i prawdę mówiąc kupiłam to body z takich samych przyczyn jak to poprzednie, dla ciepla, tyle że już dla takich bardziej no, wieczorowych, jakichś takich otwartych sukienek, tak, które też może są bardziej przylegające, no żeby tutaj naprawdę było bardzo cienkie wszystko i powiem Wam, że no, przymierzałam sobie, zakładałam tak po prostu, naprawdę jest w tym cieplej, więc ja mam nadzieję, że właśnie no, spełni ono moją funkcję taką oczekiwaną, którą oczekuję od tego body, no i zobaczymy jak będzie mi służyło, czy będzie to przyjemne, czy nie. No tutaj już ta tkanina może nie jest aż taka przyjemna w dotyku, tak? No bo tutaj już się stawi na troszkę inne, tak, funkcje niż ta przyjemność w dotyku. Tutaj już powinno to być dobrze przylegające i tak też jak najbardziej też cienkie. Z tego co widzę skład tutaj jest 57% poliamidu i 43% elastanu. No może nie jest to coś takiego bardzo naturalnego, ale nie uciskuje to mnie w żaden sposób i też się ciągnie dobrze. I ja właśnie kupowałam te body, no nie z takim celem, aby to było kształtujące moją sylwetkę body, ale coś takiego, co dodaje no, taką bieliznę, tak? Taki podspód, też to przykrywa no, ciało, żeby to po prostu się nie odbijało, jak coś może jest bardzo przezroczystego. Więc taką funkcję bardziej mi to ma służyć. No oczywiście grzejąco, jak już Wam wspominałam. Dla mnie w tym okresie to jest must, to jest najważniejsze i ja nie jestem skłonna, aby tutaj jakieś kompromisy szukać w tym zakresie. Jeśli dooglądałaś do tego momentu i podoba Ci się to wideo, to obowiązkowo stawię mi lajka, będzie mi bardzo miło, pomoże też w rozwoju mego kanału. Dziękuję Ci bardzo.
No i dziewczyny, jako że jesteśmy tutaj przy takiej bieliźnie bardziej, to pokażę Wam też rajstopy, które kupiłam. Zamówiłam taki zestaw, jeszcze tutaj chcę właśnie otworzyć i Wam pokazać, od Venecjana. Ja kiedyś kupiłam bardzo fajne rajstopy, które bardzo lubię, z tej marki, z tej firmy, która nie jest tak naprawdę tak bardzo droga, tyle że rzadko jakoś spotykana. Ja nie wiem żadnego sklepu tutaj w Polsce, żebym mogła przyjść i tak sobie kupić. Nie wiem, może Wy wiecie, to napiszcie mi proszę. Ale ja zamówiłam wszystko przez internet, więc no nie wiem, jak bardzo będą dobre te rajstopy, jak bardzo mi się one sprawdzą. No i nie mogę tutaj tej kokardki rozwiązać. Próbuję ją rozwiązać, jak z Wami rozmawiam. I pokażę Wam tylko to, co ja wybrałam, to, co ja myślę, że powinno być dobre, a jeśli to nie będzie jakieś idealne, to na pewno takie rajstopy podobne z jakichś innych firm naprawdę się przydadzą. Będziemy mówić tutaj o tym, jakie kolory i ile den najbardziej warto właśnie wybierać na zimę. Pierwsza para, na którą chcę Wam zwrócić uwagę i pokazać, to jest właśnie taka czarna para, 100 den, tutaj u mnie jest. I zaraz też Wam pokażę, jak one wyglądają. No i sama zobaczę, bo jeszcze tak naprawdę tego nie rozpakowywałam. Ale z tego, co widzę, to chyba bardziej przypominają one mi rajstopy takie, jak miałam na sobie, gdy byłam dzieckiem. Nie wiem, jak bardzo dobrze to jest widoczne. Zaraz jeszcze ja zobaczę. Je rozwinę. No i wiecie, coś takiego pomiędzy tym, jak te rajstopy, jak byłam dzieckiem, a tymi takimi rajstopami już bardziej kobiecymi. Myślę, że pięknie mi się to sprawdzi, czy to do jakichś takich dłuższych spódnic, czy to nawet pod spodnie. Ja to czasami zakładam, bo jak jest zimno. Myślę, że jak najbardziej się sprawdzi. Podoba mi się też, że są one bardzo delikatne i miękkie w dotyku. Zaraz jeszcze raz Wam pokażę. To jest soft acrylico. No, podoba mi się na razie to, ale myślę, że już taką konkretną opinię to będę mogła podać tylko, gdy to, wiecie, wykorzystam, ponoszę i zobaczę, jak mi się to sprawdzi. Kolejna para kupiłam, żeby wypróbować i zobaczyć, co to jest, bo tutaj jest napisane 180 den. Naprawdę nie wiem, co to mogą być za takie rajstopy. I kupiłam je także w czarnym kolorze. No i powiem Wam, że chyba o takie rajstopy mi bardziej i chodziło, gdy ja myślałam o tych 100 denowych. Bardziej one są takie, no zobaczcie, myślę, że te fajnie by wyglądały nawet i ze sukienką mini, ze spódnicą mini. Pięknie się prezentują, no też muszę założyć na nogę, zobaczyć, jak bardzo są przezroczyste. No zobaczymy, jak one będą właśnie się nosiły, ale na razie jestem zadowolona z tego, co kupiłam. Powiem Wam, że ja wcześniej zawsze kupowałam takie ciepłe rajstopy w Kalcedonii z domieszką kaszmiru. No one mi się też bardzo podobały, bo są ciepłe. No tego kaszmiru było tam tylko 4 chyba procent, ale jak reklamują, to mówią kaszmirowe rajstopy. Ale powiem Wam, że no ciepłe były też przyjemne w dotyku, tyle że no one bardzo się mechaciły, więc tak naprawdę co sezon trzeba kupować nowe. Więc ja chciałam tutaj już kupić coś troszkę innego i wypróbować, zobaczymy, jak te mi się będą podobały. I tutaj te rajstopy, które pokazałam przed chwilą, mi się wydaje, że one są troszkę droższe, ponieważ one tutaj są z domieszką jedwabiu. Przynajmniej tak było napisane, a teraz czytam, że tutaj jest wiskoza jedwab, więc chyba jakaś wiskoza o dotyku jedwabiu, więc chyba jedwabiu tutaj nie ma tak naprawdę, ale wyglądają one dobrze. Tak naprawdę piękny jest taki delikatny połysk, są delikatne, więc to mi się podoba, no ale już zobaczymy na praktyce. I także chcę pokazać jeszcze Wam 2 pary rajstop, które już nie będę rozpakowywać, no bo już mi uwierzycie na słowo, jak one mniej więcej wyglądają, no bo to są klasyczne 30 den i w kolorze tutaj wybrałam grafitowym. Tak naprawdę powiem Wam, że jeśli macie ciemne obuwie, to zimą najbardziej Wam się sprawdzą, czy to czarne rajstopy, czy na przykład grafitowe. Jeśli macie więcej takich ciepłych odcieni w swojej garderobie, to wybierajcie brązowe, ciemny brąz, jak najbardziej będzie to dobrze wyglądało. No ja wybrałam 30 den, bo myślę, że wiecie, jeśli chcemy wyglądać tak delikatnie, bardziej elegancko, zakładamy na jakieś wyjście, może do szpilek takich, albo jakichś takich bardziej delikatnych butów, to wtedy no, lepiej jest założyć 30. Powiem Wam, że jeśli idziemy do opery, no też można wybrać tą 30 albo też 40, w zależności od preferencji. Tyle, że ja także radzę, tutaj nie kupiłam tego, bo mam już to w swojej garderobie, żeby każda kobieta miała rajstopy o jak najmniejszej ilości den. I tutaj o 10 den chyba, czy 15 mi chodzi, nie jestem pewna, czy 8, może nawet 8, bo ja kupiłam takie w Kalcedonii najmniejszą ilość den, jakie oni mają. Później napiszę Wam, jakie to są, może wrzucę też zdjęcie. U nich właśnie kupiłam takie same i beżowe, i czarne. I właśnie jak się wybieramy na jakąś szczególną okazję, to ja radzę zakładać takie rajstopy. Oczywiście, jeśli jest bardzo zimno na zewnątrz, minus 20, to nie wybierajcie takich rajstop. Wtedy już bierzcie właśnie te 30 den. Dlatego ja też kupiłam sobie 30 den grafitowe na takie właśnie momenty. Będą one też wyglądać bardziej delikatnie. Tutaj mamy tak naprawdę taki nieduży trik, ponieważ pomimo tego, że tutaj mamy 30 den, to kolor grafitowy sprawi, że będą wyglądały one bardziej delikatnie i bardziej cienko.
Tak wiecie, taki trik nieduży, optyczne takie, wiecie, oklamywanie nieduże tutaj u nas będzie, więc jak najbardziej można coś takiego zrobić. I tutaj też wybrałam sobie 40 den, wiecie, takie do pracy, na co dzień, jak mi się po prostu, no nie chcę wyglądać już tak delikatnie, jak chcę teraz stopy, tak wiecie, mocniej szarpnąć, pociągnąć, nie mam czego się obawiać, no bo z tymi cienkimi zawsze jednak są takie nieduże obawy, że można je po prostu porwać w jakimś momencie, jak się pociągnie za szybko, jak jest się niecierpliwą tego dnia, ma się jakiś humorek, no czasami tak mam, w poniedziałki szczególnie, więc właśnie kupiłam sobie takie czarne, klasyczne 40 den, aby po prostu no, były już one i czy to pod spódnicę, czy to pod spodnie też będę mogła założyć. Właśnie takie miałam wcześniej. Tyle, że mówiąc o tych szarpnięciach, tak mi się przypomniało, że te rajstopy, które ja mam od Calzedonii, te takie bardzo cienkie, naprawdę zakładałam je kilka razy i byłam bardzo zdziwiona, że naprawdę są one wytrwale, naprawdę wytrzymale, tak się ciągną, no bo czasami się zdarza. Ja też na przykład te rajstopy, no nie chcę teraz jej otwierać i tutaj pokazywać, no mogłabym to zrobić, ale ja jestem bardzo taka, wiecie, do tego nastawiona tak i idealnie to musi być. Moje rajstopy, jak gdzieś troszkę się zaciągną, jakieś troszkę, nie to oczko, że pójdzie, ale nawet takie malutkie zaciągnięcie, że ta linia się zrobi taka ciemniejsza, to ja już bardzo tego nie lubię i dlatego te rajstopy zawsze zakładam jak najbardziej ostrożnie, delikatnie. No, ręce staram się, aby nie było jakichś takich tutaj martwych skórek na palcach, albo źle tutaj no, opilowane paznokcie, zawsze coś może się zdarzyć, więc na to zwracajcie uwagę, jak zakładacie rajstopy. I też taki bardzo ważny trik, myślę, że większość kobiet o tym wie, ale ja jednak często online, na Instagramie widzę, że kobiety jednak zakładają rajstopy tak, że po prostu biorą i ciągną tak na nogę. No jednak nie. Tak nawijamy tutaj naszą nogawkę aż do samej stopy i później rozciągamy przez całą naszą nogę. A nie tak, że zaczynamy tutaj i ciągniemy i wiecie, tutaj się wszystko zaszarpie, tam później będą takie, no niefajne rysy na tym się pojawi. Ale to chyba ja jestem nastawiona na to zbyt jakoś tak idealnie i zbyt wymagająco, więc wiecie, jak to widzę u kogoś innego, to nie tak bardzo mi się to rzuca w oczy. Bardziej mi to przeszkadza u mnie samej, bo mi się zawsze wydaje, że coś ja tutaj już zrobiłam nie tak. No dobra, napiszcie mi, jakie wy macie problemy z rajstopami, bo myślę, że to są takie, wiecie, rzeczy, które denerwują wiele kobiet. Ale właśnie te rajstopy z Calzedonii super cienkie. No miałam taki przypadek, że już myślałam, że będzie ślad, już będzie taka rysa dodatkowa, ale nie było, więc myślę, że to jest dobra jakość, więc byłam zadowolona po prostu, bo już myślałam, że nastrój mi się zepsuje od tych rajstop, a one mi bardzo taką, wiecie, niespodziankę mi po prostu zrobiły, więc no ja się ucieszyłam. Więc dlatego Wam tutaj też radzę, żebyście zwrócili na to uwagę i radzę nie kupować też tych rajstop takich, wiecie, ściskających. Jeśli nie macie problemu z krążeniem, to nie jest to potrzebne naprawdę, bo to mocno uciskuje. Ja kiedyś kupiłam przez przypadek, bo te panie, jak przychodzisz, to proponuję jakoś te rajstopy jako pierwsze, nawet nie wiem, chyba źle się sprzedają czy coś. I kiedyś jeszcze, jak zaczynałam swoje takie, wiecie, zakupowe doświadczenia, to kupiłam sobie te takie ściskające, no i założyłam raz i założyłam i po 10 minutach je zdjęłam, bo tak mocno uciskają one nogę, no to jest dodatkowy dyskomfort, który, powiem Wam, podwójny dyskomfort, bo wiecie, chodzić w rajstopach to już jest taki mini dyskomfort, a gdy one jeszcze są kompresujące, uciskają nogę, lytkę szczególnie, to jest dodatkowy dyskomfort, który ja już nie mogę znieść. No i takie moje doświadczenia z rajstopami, piszcie też o swoich, będzie mi miło o tym poczytać i też jestem pewna dla innych pań, się dowiedzieć czegoś nowego, ciekawego. Jeśli spodobał Wam się taki vlog, taki styl vlogu, że też pokazuję jakieś rzeczy, które sobie kupiłam, tak wiecie, niezobowiązująco o nich opowiadam, to dajcie mi obowiązkowo znać o tym w komentarzu, będę po prostu lubiła czegoś takiego więcej, no ponieważ często sobie kupuję jakieś takie szczególnie bazowe rzeczy, dokupuję, coś szukam, będę bardzo chętnie dzieliła się też razem z Wami. A jeśli poszukujesz więcej inspiracji związanych z przygotowaniem do świąt, to oglądaj moje wideo, w którym pokazuję, jak robię wianek świąteczny, albo oglądaj jakieś inne wideo poświęcone stylowi. Do zobaczenia w tych kolejnych wideo. Pa, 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 pa.